Petrolito coronó. Ahí entró con esta pichona gabina. Lo solté hace como 10 minutos y coronó el hombre. Y Lazarín por allá, por Mangojil. Otra gabina metió hoy. Ya ustedes saben. Ahí tienen a Petrolito con una gabina. Ya te tocaba, papi, ya te tocaba, que llevaba ratico sin facturar, coño. Ahí, lindo. Vamos a ver de quién es la palomita. Vamos a ver de quién es la palomita. Vamos a sacarla aquí un momentico. Vamos a ver, porque esto es una... Coge todo el vistero aquí, Matador. Palomita gabina, una pichonzona parece. No está pintada, está mudando la tercera guía, 3 meses y medio, 4 meses. Ahí, la tercera guía de cada ala. 2 anillitos. El primer anillito dice Los Legionarios con un número de teléfono y una flecha, y el otro dice AFPF PDT Houston, el 424. Ya ustedes saben. Voy a llamarlo por si quieren recuperar su pichona. Paguen la multica normal para poder pagar la comida.